Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv kuj muaj sij hawm los hais ib zaj paj huam rau peb sawv daws tau mloog. Txawm hais tias kuv hais tau zoo li cas los thov nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg txhua leej txhua tus ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Kuv zaj paj huam muaj npe tias txhob haus nees lawm, mog peb tsev neeg Hmoob. Yog li ntawd peb los sib cog mloog ua ke tau. Paj huam muaj npe tias txhob haus nees lawm, mog peb tsev neeg Hmoob. Zaj lus no yog lus qhuab ntuas, txawm hais txuas mus raug leej twg, cov phooj ywg thov nej zam txim. Cia kuv lim cov me tshuaj no, tiam nws ho yog zoo li cas. Tshuaj nees mas nws yog tshuaj vwm, leej twg swm ces yeej mus nrhiav. Tsuas yog piav hais tias tsw qab. Tshuaj yas mab yog tshuaj muaj yees, cov haus nees ntsia xwb yeej paub. Yeej to taub tias nws haus tshuaj, niaj hnub tuaj tsis hais hnub twg. Tej phooj ywg tsis hais hluas laus, tsis hais tsaus los yog pom kev, nyob tsheej tsev, nyob ua tsheej pab, haus yas mab ncho pa hlwb hlo, koj tso hlo ho kuv txais nkaus. Lub ntuj tsaus tsis mus ua noj, muab hais zoj rau cov pib liam, tias poj niam nyiag mus deev hluas, lub neej puas ua dog ua dig. Muaj qee yig ces nkees ua noj, muab hais zoj rau cov muag tshuaj, mas nws muaj xws li nram no. Muaj ib co ces raug luag ntes, mag xauv tes thiab muab xauv taw coj mus kaw rau tsev laj cuj, luag muab tsuj ua tshais ua hmo. Koj tsis ntxo ces yeej tsis dim, tsis yooj yim yog koj ntxo lawm, ntshe yuav sawv tag nrho ib pab. Tsis hais mab los yog hais nplog, yuav sib tog txog lub hauv paus, yuav los xaus tej muam yawm yij, cov kwv tij ib tug zuj zus, kawg khiav mus hav zoov hav tsuag, ciaj thiab tuag khiav seb puas dim. Nej lub txim nws loj sib luag, nyob ib kuag tom tej hav fab, muaj qhov qab los tsis tau noj, muaj zoo poj los tsis tau kav. Muab los xav tu siab tshaj plaws, thov sawv daws ho xav kom thoob. Mog tsoom Hmoob txhua leej txhua tus, txij no mus thov kom txhob kov, es tig rov pib peb lub neej, kom peb tsheej thiab peb sib hlub. Li thaum ub poj yawm txwv koob, peb tsoom Hmoob muaj ib tug qaug, peb ib tsaug sawv daws sib pab, muab ua dab thiab muab ua qhua, muab zais dua lawm lub hauv toj, rov los coj lub neej kom zoo. kom nto moo mus thoob teb chaws. Peb sawv daws los sib koom siab, qhib ntuj tshiab tsim peb lub neej, kom peb tsheej li luag lwm tus mog, peb tsev neeg Hmoob aw. Kuv txoj paj huam ces tsuas muaj li no xwb, kuv vam thiab cia siab hais tias peb txhua leej txhua tus yuav tsis xav li cas rau kuv thiab. Ua tsaug ntau ntau.